Wait lang. Yun, dito naman tayo. Maglalaro tayo ng Still a Brain Rot. So, what's up? Ready na ba kayo? So, kung hindi ka pa naka-follow, follow ka na. Para ready. Alt ko to ya. Ay, alt mo to. Saan kukunin ko dito? Wait lang. Saan kukunin ko? To. Ayan, ito to pala. Tralalero. Tralalelo tralala. Nice one. Grabe, may secret siya, oh. Salamat ha. Ilalagay ko sa alt ko to. Ano pa? Pati to. May Mateo. Wait lang, tignan ko muna yung mga kon mo. Paldo ko. May secret. May brain rot god. Wait lang, tinitignan ko lang. Wow, grabe, paldo. Wait lang ya. Ah, ito. Din dun. Pag ganun kaya. O din dun. Yan, salamat. Paldo, boss. Dami kong pang secret. Paldo ka pala eh. Magbigay ka naman ng secret dyan kahit isa lang. Treno struzzo turbo 3. Salamat. Tiwai. Extra na to. Asan extra? Yan! Sasabi ko, napakabait ni Iwan. Kombinasyon. What do you mean kombinasyon? Ay, wag yan. Nabinipit sa nini. Yan, ding dun. O din dun. Salamat talaga. Ako, kaldo na ako. Atoy! Madina ka no kayat. Bangon. Revert na lang, Gay. Kunin mo na din to. Yan. Paldo na tayo dito. Treno struzzo Pangkwan ko turbo lang 3000. to. Wala akong Rebirth eh. Pang Rebirth ba? Rebirth? Anthony Rebirth. Ilang turbo ko? Paldo tayo. Pinamay lang. Kunin natin to. Collect na. Ay, gay, paldo. Bigay ko yung secret ko na isa. Ay, grabe. Content ka sa akin. Paldo ka. So, kinukuha yung mga kwan mo. Bilang ko. Uy, grabe pati. Ang kulit mo. Chef Crabrakadabra. Yan, Chef Cabra. Uy! Mamo! Grabe! Chat W. Grabe, mamo ka talaga, chat. Uy, yan na. Wen. I-transfer ko to ko. Naganaptan? Transfer ko to alt account ko may isa. Aray ko, saan kunin? Ito. Ay, ito! Uy, grabe, paldo! Chimpanzini spiderini. Salamat! Yan, ay, rare para yun. Ano tong mga dito? Celeste. Grabe, Brain Rot God. Pakit yan. Joke lang. Mateo. Ito, Medusi, paldo to. Pero sa'yo na rin yan. Asan? Ito. O din dun. Ito pala eh. Sa akin na to? Oh, wag yung Medusa. Okay. Grabe ko. Kunin ko lahat pero wag Medusa. Sabi nyo. Tralalelo tralala. Medusi at Mateo. No problem.